Halo guys, bertemu kembali bersama dengan saya Rusdi. Assalamualaikum semuanya, apa kabar? Bertemu kembali setelah 3 hari guys. 3 hari ke 2 hari saya tidak upload video di YouTube. Minta maaf karena saya ada kesibukan di tempat lain guys. Oke, saya ada bikin live di TikTok. Jadi siapa yang ada masuk lihat saya di situ, ada tahulah apa yang saya buat di situ guys. Oke, selepas itu saya mendapat banyak DM untuk saya mereact video-video. Akhirnya saya ketemu satu video ini, ramai yang minta. Ada lebih kurang 7-8 orang gitu baru dia harus nonton video ini semalam kemarin. Jadi saya nonton videonya. Saya nonton sedikit sudah rasa macam hati saya berdebar-debar tahu. Oke, karena apa? Orang asing mengatakan agak kaget karena mereka datang ke Malaysia, mereka tidak percaya itu bahasa Melayu yang mereka dengar karena agak berbeda bahasa Melayu yang mereka belajar di universitas di negaranya berbanding dengan bahasa Melayu yang ada di Malaysia itu sendiri. Mereka kaget, kok bahasa Melayu begini, begitu. Kok campur-campur bahasa Inggris, bahasa Melayu begitu. Jadi, saya diminta untuk react video ini untuk melihat sendiri dengan mata saya apa pendapat Abang Rusdi selepas menonton video ini. Jadi tonton video ini sampai habis, apa reaksi saya. Jadi mungkin Anda juga ada opini-opini Anda, mungkin ada dituliskan di ruang komentar juga. Jadi tanpa basa-basi lagi guys, ayo kita sama-sama saksikan video ini sebentar. Jadi sebelum itu, pada Anda yang baru subscribe channel ini, baru bergabung, selamat datang, selamat bergabung. Semoga Anda betah di channel ini. Bagi mereka yang terus mendukung channel ini, terima kasih buat Anda semuanya. Saya Rusdi dari Malaysia yang mengucapkan salam persaudaraan, salam cinta damai buat Anda semuanya. Semoga Malaysia Indonesia tetap kompak dan saling menghormati guys. Amin. Jadi ayo kita sama-sama saksikan videonya seperti apa. Dan kiraan 3, 2, 1, jom. Bahasa Melayu mendunia itu penipuan. Malaysia dipermalukan pelajar China. Jadi judulnya aja bikin panas kan. Dalam rumah sendiri pun tak rasa bangga, tak rasa orang kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Alamak, ada apa ini guys? Ini kayaknya Profesor Cina guys. Ya, kali ini kita masih membahas mengenai perilaku kaum Melayu Malaysia. Bahasa jiwa bangsa. Dan apa boleh buat, kita harus menghadapi kaum Melayu di ujung Medini 3 Februari. Kemarin guys. Tidak sesuai dengan kenyataan. Hari ini berapa ribu? 4 ya? Apapun, kita harus menerima realitas bahwa kita bertetangga dengan kaum yang aneh. Kini jadi kebanggaan Malaysia, padahal kaum Melayu Malaysia itu seperti terbelah atau tidak utuh. Sabar, Rusdi, sabar. Astagfirullahaladzim. Contoh keanehan mereka antara lain mengenai konsep Melayu Islam yang mereka banggakan. Mereka suka gembar-gembor mengenai konsep ini, tapi kenapa hingga sekarang Malaysia membiarkan kasino atau perjudian? Kaum Melayu Malaysia berasas Melayu Islam, tapi mengapa pula mereka suka mengklaim atau mencuri budaya non-Islam seperti Candi Borobudur dan Kerajaan Sriwijaya? Aduh. Kaum Melayu Malaysia juga mengaku bertamadun hebat, punya peradaban tinggi, keturunan Nabi Ibrahim dan seterusnya. Nyatanya, mereka suka mencuri budaya Indonesia seperti Jung Jawa, kapal pinisi, angklung, dan sebagainya. Wih, biar betul, saya belum pernah dengar guys. Juga suka membual bahwa Nusantara adalah serumpun, bersaudara, dan sebagainya. Faktanya mereka berkhianat dan memilih berlindung pada British ketimbang berjuang melawan penjajah. Kaum Melayu... Guys, kayak ditusuk-tusuk guys hati saya guys mendengar video ini. Tapi kalau memang benar itu kenyataannya nggak apa-apa kan. Jadi harus menerima kenyataan begitu. Jadi semoga semuanya baik-baik saja lah. Lagi-lagi orang-orang yang di atas, kita ini sebagai rakyat biasa hanya bisa, aduh kenapa ya begini, gitu. Jadi sedih ya begitu ya. Jadi semoga semuanya baik-baik saja. Pemerintah Malaysia harus ambil turun tangan guys untuk memperbaiki segala kekurangan dan juga kesalahan-kesalahan yang terjadi sekarang, khususnya dalam bahasa Melayu guys. Ngeri banget guys. Oke, kita lanjut. Malaysia sekarang juga sok anti penjajah, tapi simbol pahlawan mereka masih berwajah British. Raja-raja Melayu keturunan pemuja British atau boneka penjajah juga masih berkuasa. Wow. Jadi direct sound guys. Kaum Melayu Malaysia yang pola kapal Borobudur, aneh dan tidak kapal konsisten, Melayu, termasuk dalam urusan bahasa Melayu. Nah, berikut ini adalah video terbaru mengenai pembahasan bahasa Melayu di Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Oke, ayo kita dengar guys. Apa kita jarang-jarang mahu menggunakan bahasa Melayu? Oke, kenapa jarang-jarang?
pada tahun 2006 saya bercuti sabatika di Beijing. Di Beijing Foreign Study University. Saya bagi ceramah. Saya cakap tentang bahasa Melayu, tentang terjemahan Melayu. Pelajar di situ yang major bahasa Melayu. Major. Angkat tangan terus tanpa tunggu sesi soal jawab. Slot tanya dan jawab. Dia kata, go. Bila kami pergi ke Kuala Lumpur, kami tak nampak dan tak dengar siapa-siapa cakap bahasa Melayu. Kenapa kami nak belajar bahasa Melayu? Sedangkan orang Malaysia di Kuala Lumpur, tak ada siapa yang kami dengar dan nampak dia cakap bahasa Melayu. Saya rasa pelik. Kuala Lumpur tak ada orang cakap Melayu. Penanum dari Kuala Lumpur kan dulu, orang pengarah kita, KP kita, Dr. Hazami, cakap Melayu. Saya kata, ada. Kawan-kawan saya di KL semua cakap Melayu. Apa maksud awak? Kan? Dia kata, Dr. Go, begini. Kami pergi ke stesen RRT nak dengar-dengar macam mana orang Malaysia bercakap. Jom kita pergi shopping. Campur bahasa Inggeris. Kita shopping kat mana? Kita shopping dekat mall mana, supermarket mana lah. Shopping tu ke bahasa Inggeris, guys? Adakah ini bahasa Melayu? Sebab warga asing, bila dia belajar bahasa Melayu sebagai bahasa kedua selepas bahasa kebangsaan dia, dia belum tentu fasih dan faham bahasa Inggeris. Bila dia dengar dan dia tengok kita punya kamus, dia baca buku kita, tak ada supermarket pun, tak ada shopping pun, yang ada beli belah, pasar raya. Ada pasar raya. Jadi dia rasa, apa dia nak tangkap maksud ayat itu, dia rasa susah. Faham. Sebab itu dia kata, pelik lah tak ada orang cakap bahasa Melayu. Selepas dia memberikan penerangan itu, saya terkejut, termakan. Saya tak tahu nak jawab. Makan hati. Ada siapa-siapa boleh tolong saya jawab? Sampai hari ini, saya meronda-ronda di 14 buah universiti China yang ada bahasa Melayu ni. Kalau ada pelajar tanya soalan ini, saya memang tak tahu jawab apa. Sebab itu hakikat, itu kenyataan. Jangan kata surat rasmi, jangan kata si anu tak cakap Melayu. Orang warga asing sebagai pemerhati, sebagai pelajar bahasa Melayu pun rasa kecewa dengan kita. Alamak. Ini saya cakap. Tapi memang benar, guys. Memang benar sekali, guys. Kalau di Malaysia itu memang susah lah untuk kita dapat mendengar rakyat Malaysia sendiri pakai bahasa Melayu yang memang sempurna bahasa Melayu. Susah banget, guys. Susah. Kalau ada pun mungkin orang-orang yang sudah yang memang mendalami dunia bahasa tu, guys. Tapi kalau anak-anak muda itu, sama ada di kawasan desa, kampung, mana-mana provinsi, negeri di Malaysia, dia memang susah. Dia memang akan campur bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Jadi wajar apabila orang luar yang belajar bahasa Melayu sebagai bahasa kedua dia selepas bahasa nasional mereka, bila datang ke Malaysia dengan harapan semoga mereka tu bisa berbahasa Melayu dengan lebih baik selepas bergaul dengan orang Malaysia kan. Tapi ternyata mereka kaget kerana apa yang mereka belajar tu sama sekali tidak seperti apa yang mereka lihat sendiri di negara Malaysia yang dikatakan bahasa kedua mereka itu daripada Malaysia, guys. Macam tu. Sama macam saya, guys. Sama macam saya. Sebelum itu kan saya belajar bahasa Indonesia di video kan. Bila saya datang ke Indonesia, bergaul dengan orang Indonesia, saya makin suka bahasa Indonesia. Kerana apa? Sebab orang Indonesia itu memang menggunakan bahasa Indonesia itu perfect. Terbaik begitu, memang sempurna begitu. Dia walaupun dia beda suku, beda agama dan sebagainya, tapi bahasa Indonesia itu mereka tu keren banget. Okey, orang Malaysia yang kecam saya ya, sebab itu memang kenyataan. Itu memang kenyataan yang ada di sana sehingga kan ramai orang asing suka belajar bahasa Indonesia dan menjadikan bahasa Indonesia itu sebagai bahasa kedua mereka selepas bahasa kebangsaan mereka. Sebab apa? Bila mereka datang ke Indonesia, mereka akan makin improve, okey, makin bagus belajar bahasa Indonesianya apabila mereka datang ke Indonesia bergaul dengan orang Indonesia. Berbeda dengan di Malaysia, mereka di negaranya belajar bahasa Melayu dengan begitu tata tertibnya, kosakatanya semuanya. Bila datang ke Malaysia, kok jadi berantakan begitu ya begitu. Jadi mereka jadi macam kok begitu ya.
Jadi tidak semangat mau belajar bahasa Melayu lagi. Okey, jadi begitulah. Itu pandangan saya guys, dan memang benar apa yang dikatakan oleh orang Cina tersebut datang ke Malaysia. Itu memang benar-benar terjadi guys. Orang Malaysia mau hujat saya, silakan. Tapi kita harus akui memang itu yang terjadi di Malaysia. Okey? Saya akui, hujatlah saya, hujat. Tapi itu yang harus kita belajar guys. Ini bukan orang Malaysia tahu yang cakap. Ini orang luar tahu yang tengok. Yang nonton sendiri, melihat sendiri suasana yang ada di Malaysia. Okey, kita lanjut guys. Pengalaman. Lanjut. Itulah guys, dalam masalah bahasa pun kaum Melayu Malaysia tidak konsisten. Tidak konsisten, Mereka betul. mengklaim bahwa bahasa Melayu mendunia, penuturnya mencapai ratusan juta. Tapi di Malaysia sendiri bahasa Melayu tak bermartabat. Mereka gembar-gembor bahwa bahasa Melayu itu hebat. Tapi konstitusi Malaysia sendiri menggunakan bahasa Inggris. Dan hanya 1-2 universitas yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Tuan dan puan-puan. Jadi isunya kenapa? Pertama, sekarang bukan zaman pra kemerdekaan. Sekarang bukan pasca kemerdekaan. Kita dah lama merdeka. Zaman saya di sekolah menengah belajar sains dan matematik semua dalam bahasa Melayu. Dan saya tak ada masalah. Sekarang dalam bahasa Inggris guys. Apabila itu berlaku, cakap sains, cakap matematik, nak cakap tentang apa, semua kami rasa ada dan boleh dalam bahasa Melayu. Tetapi apabila generasi muda mereka diajar sains dan teknologi dalam bahasa bukan Melayu, bila dia nak bercakap, sebab zaman sekarang setiap hari kita berdepan dengan kata-kata yang ada sangkut paut. Sebentar ya guys. Sebab itu saya Benar guys, kalau di Malaysia itu guys ada satu masa ya, tapi sekarang sudah ditukar sudah ditukar kembali dalam bahasa Melayu guys. Matematika, kalau di Malaysia itu matematik dan juga sains dan juga semua mata pelajaran sains yang ada fizik, biologi, kimia, subjek-subjek yang seperti mata pelajaran seperti itu guys, itu semua ditukar dalam bahasa Inggris guys. Saya kan ramai orang tidak kecewa dengan perubahan tu sebab kenapa harus menggunakan bahasa Inggris? Cukuplah bahasa Inggris kan, bahasa Inggris. Kenapa mata pelajaran yang lain tu harus jadi bahasa Inggris juga? Jadi ramai yang marah guys. Sampai tanya dengan saya sebab saya kan motivator juga di Malaysia kan, ke sekolah-sekolah juga. Jadi saya cakap jangan tanya saya bukan Kementerian Pendidikan. Cuma saya agak kecewa kerana kalau inilah yang diberikan kepada generasi muda, kemungkinan besar bahasa Melayu tidak akan lagi subur di kalangan anak-anak muda. Tapi sekarang sudah kembali semula dalam bahasa Melayu guys. Jadi semoga bertukar-tukar guys. Saya juga jadi bingung guys. Saya juga jadi bingung apa yang terjadi dalam pimpinan atas Malaysia. Mereka mau apa sebenarnya? Sebenarnya mereka mau apa? Saya juga bingung guys. Okey, tentang keamanan, tentang kemajuan di Malaysia itu ya memang. Tapi yang sekarang ni yang menjadi masalahnya adalah jati diri itu. Jati diri yang menjadi lambang inilah Malaysia yang sebenar. Itu enggak ada guys. Kayak seperti negara-negara orang lain juga begitu. Enggak ada yang istimewanya seperti itu. Cuma gedung-gedung, kemewahan ekonomi, pekerjaan yang cuma itu aja. Tapi kalau di segi identitas sebagai orang Malaysia itu sendiri belum kuat lagi guys. Belum cukup kuat guys. Ini saya sebagai rakyat Malaysia. Kita lanjut. cakap lagi tentang sastra kehidupan seharian. Jadi orang-orang muda sekarang bila dia nak cakap, dia susah nak cari. Sebab apa? Sebab yang dia belajar itu semua bahasa Inggeris, Tuan Haji. Betul. Itulah salah satu puncanya menyebabkan ayat-ayat dilontarkan mereka ini ucap. Belum lagi kita tengok profesor-profesor cakapnya pun demikian juga. Jadi sekejap lagi Tuan Haji. Bila Tuan Haji dah pegang mic, saya macam satu lagi yang itu satu dari aspek bahasa yang kita guna pakai dalam pendidikan, khususnya dalam teknologi. Yang kedua ialah sikap. Kita semakin Sikap pendidikan dan sikap. Tak ada rasa bangga bahasa. Ini tak ada. Bila tak ada,
automatik konsep kita, kalau hang cakap Inggeris, wah hang ni terpelajar, hang ni hebat, balik dari London. Tahu tak? Kalau kita cakap Melayu, ini mesti dari kampung ni, ini mesti orang tak belajar universiti ni. Betul. Saya baru balik dari kementerian kemarin, dan saya duduk di satu hotel, saya sebut nama je. Yang melayan saya bila saya pergi ke kaunter daftar tu, Melayu. Orang Malaysia, bukan Bangladesh ke, Pakistan ke. Saya memang suka selalu buat lawak lah. Saya cakap Melayu. Okey, saya nama siapa, saya nak daftar masuk. Dia terpinga-pinga, daftar masuk. Dia, bila saya cakap Melayu, dia balas saya dengan bahasa Inggeris. Betul. Belum lagi yang lain-lain. Kenapa? Tapi saya tak putus asa, saya terus habiskan sampai nak daftar keluar pun saya cakap Melayu jugalah. Kalau dalam konteks Malaysia, kita tak ada rasa bangga bahasa kebangsaan dan kita rasa susah guna bahasa kebangsaan sendiri. Perempuan, maaf, jangan cakap bahasa kita maju ke luar negara. Betul. Sebab orang dalam rumah sendiri pun tak rasa bangga, tak rasa nak guna bahasa sendiri. Betul. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Jangan kata kita nak kembang ke mana, semua itu penipuan pada saya. Diulang-ulang guys. Jadi saya rasa Tuan Haji, dah naik mic. Sistem pendidikan, kita kena berhati-hati. Okey. Kedua, saya tak tahu cara dia lah. Sebab topik ini bukan topik baharu. Tapi sampai hari ini belum ada penyelesaiannya. Betul. Malahan semakin tenat saya lihat, kita tak ada rasa bangga. Macam mana kita nak semai, nak pupuk, mungkin nanti kita tanya orang asing. Macam mana dia suka dan sayangi bahasa Melayu. Sedangkan orang Malaysia sendiri sentiasa anak dirikan bahasa kita. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Tuan Haji. Merinding saya dengar guys dan agak sedih juga. Guys, kritikan Gong Sang Seong dalam seminar bahasa Melayu. Jadi, setiap hari Malaysia mengadakan seminar bahasa Melayu, tapi persoalannya sebetulnya sama dan tidak ada penyelesaian. Betul. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Benar guys, saya seperti terima kasih yang memberikan video ini kepada saya. Asalnya saya agak sedikit gusar guys apabila mendengar di awal-awal video itu. Tapi saya bertahan untuk menonton video ini, menonton kata-kata profesor itu tentang bahasa Melayu. Ada dua masalahnya guys. Pertama sekali, sistem pendidikan di Malaysia harus diperbaiki dengan begitu serius. Yang kedua, sikap rakyat Malaysia itu sendiri. Okey. Jadi apa yang saya dengar di sini, apa yang disampaikan di dalam video ini guys, benar-benar fakta, kenyataan guys. Kalau ada orang Malaysia tonton video ini dan dia marah saya, jangan sok suci. Okey, jangan kamu cakap kamu tu terlalu Malaysia, begitu. Okey, kamu sendiri bahasa Melayu pun rojak, bahasa gaduh-gaduh. Okey, sama seperti saya sampai saat ini juga. Memang apa yang dikatakan tadi, kalau kita berbahasa Melayu ya, penuh bahasa Melayu dengan sempurna, mereka akan fikir kita ini berada di kampung. Dari kampung, kita ini tidak ada sekolah yang tinggi. Tapi kalau kita menggunakan bahasa Inggris campur dengan bahasa Melayu, kita macam daripada orang yang berpendidikan, orang yang kerja bagus-bagus. Itu persepsi. Okey? Sehingga kan bahasa Melayu itu letak, jadi dia anak tirikan guys. Jadi itu benar guys apa yang berlaku di sini guys. Mereka akan rasa macam high class kalau mereka itu berkata dalam bahasa campur-campur begitu guys. Saya juga seperti itu guys. Sampai saat ini saya mau merubah sikap saya supaya saya tidak menggunakan lagi bahasa Melayu, bahasa Inggris campur-campur guys. Tapi ya begitulah. Kalau kamu sendiri saja yang berubah, orang lain tidak mau berubah, susah juga. Prosesnya itu sangat-sangat berat guys. Okey, jadi terima kasih yang menonton. Jadi menurut anda yang menonton video ini, apa saranan anda ataupun opini anda yang anda mau berikan
selepas Anda menonton video ini. Ayo tuliskan di ruang komentar, guys. Sampai ketemu lagi dalam video seterusnya. Salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.